Keere leedhinoonni ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo haande shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo Ande Lili Qaasimiho ledonke keeshshe. Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni ki'ne geeshsha iillitanno oduubbanke fanfe nagadhatenni harunsitinanni gede qummi assinanni barraho qixxaabbino umikki odoo widira sa'neemmo. Itophiyaho ledonni lelammannooti koroonu vayiresenni amadamansa buunxi. Sa'u lemina shoole saate giddo buuxo assinoonniri mittu kuminna settawu mannooti mereerinni lamu koroonu vayiresenni amadamansa IFEDRI fayyimmate ministeritte Dr. Liya Taaddesete egensiissino. Konni kaiminni Itophiyaho koroonu vayiresenni amadantinori kiiro mitto xibbenna lemina lee iillasino kultino. Vayiresetenni amadantinorino shoyina lamu dirinna ontawo diri Biriteenete qansootaati. Muli barrubba giddo Biriteenetenni dagge gadachotenni bande keeshshiinshanni basera nooreetino yinoonni. Xaphoomunni Itophiyaho koroonu vayiresenni amadantino mannooti kiiro mitto xibbenna lemina lee ikkitanna kuri giddo lamalayina mittu bande xaginsanni mereershira owaatantanni afantanno. Ontawo mannooti kayinni xissotenni woyyaabbino. Odoo afi'noommo Faana Biroodikaasting Korporeeshinetenniiti. Daga koroonu vayrese la'nohunni qeechu la'annonsa bissawiinni sa'anno sokka loosu aana hosiisatenni koroonu vayrese taraawo ittisa hasiissannota Sidaamu kine xibebete fayyimmatenna miidiyu ogeeyye egensiissu. Sidaamu kine xibebete ogeeyye addi addi woraddanna quchummara leelte koroonu vayrese taraawo gargadhinanni hayyubba aana dagoomaho hedo cu'mishiishshanni no afantanno. Kuri mereerinni ripoorterichinke Tekaane Tesfayehu Haweeli woradinna Haweela Tuula sinu quchumira leelle kaentinni harinsho hadhanni noo gara harunsino aananno garinni shiqishanno. Koroonu meyaata labbaaha, harancho, biisha, kolishsho, sircho babbadikkinni manchu sircho baalanka shaanno. Koye daafira konni dhibbinni gata dandiineemmohu baalunkunni umonke agadhinummoro callaati. Koroonu vayrese Koviid tonaa honse gargadhate gobbate deerrinni addi addi loossa loonsanni afammanni yaate. Daga koroonu vayrese maatiro badde affe ka'e gargadhitanno gede huwanyoote kalaqateno babbaxxitino loossa loonsanniiti hee'noonnihu. Gobbate deerrinnino kine xibabetenna miidiyu ogeeyye yaate koroonu vayrese Koviid 19 gargadhate huwanyoote kalaqate looso uminsa kakkaooshshinni loossanni afantanno. Sidaamu gashshooti deerrinnino artistootu woy kine xibabete ogeeyye hattono miidiyu ogeeyye fayyimmate ogeeyye ledo halamatenni huwanyoote kalaqate looso xaphoomunni loossanniiti afantanno yaate. Addi addi gashshootu giddo afantanno woraddanna quchumma giddo beehante haratenni tenne yannara huwanyoote kalaqqanniiti afantannohu. Dagano koroonu vayrese koviid tonaa honse badde affe gargadhitannonna qorophitanno gede huwanyoote kalaqqanni afantannotaati qummi assitannohu. Mitu manni afe hee're mishe aguratenni, mitu kayinni hedo Koroonu daafira ma maatiro nafa afinokki manni noo gedeeti huwantayi hee'noommo. Mitu kayinni ma gari gargadhineemmo, mitu kayi gargadhine gantayita nafa afinokkihu daggewo dano mittegge haadhe sa''aate gede hede mitu mase no, mitu kayinni mullare ganshu gede asse hedayi noo mannaati la'noommohu. Konnirano hala'ladunni ma gari taraawaaro, malaattasi ma gari gargadhineemmoro baalanka dagate hala'ladunni afa hasiissaansare dagate hedo cu'mishiinshayti xaa geeshsha leellinanni hee'noommohu. Daa''ataanonke xa hee'noommohu Haweeli woradira Geellella yinanni olliiraati yaate. Mitto wi'late mini qooxeessiraati hee'noommo yaate. Koroonu vayrese koviidi tonaa honse taraabbanno doogga mereerinni mitte bisu xaadooshshi hee'rate woy dagoomittete xaadooshshi hee'rate yaate. Konne dagoomittete xaadooshshe woy bisu xaadooshshe hoolatenni woy bisinke xeertinye agadhatenni koroonu vayrese gargadhate dandiinanni yaate. Ji'late Wi'latenna hattono woloota dagoomittete xaadooshshubba heedhanno yannara vayrese taraawate kaayyose hala'ladote. Sidaamu kine xibebete miilla, gaazexenyootunna fayyimmate ogeeyye tenne yannara dagate mereeroho e'e wi'late giddo e'e yaate huwanyote kalaqqanna hakkiichooti hee'noommohu. Insano dagate huwanyote kalaqatenni koroonu vayrese taraabbanno doogo affanno gede assatenni yaate vayrese gargadhitanno gede huwanyote kalaqqanni afantanno. Taarraqe Leenca aamameemmo, misi misi hareemmo. Busha yannaati dayinohu. Konne busha yanna hiittoonni saa dandeemmo yineemmota kullammoraati dangoommohu. Laootto gede mannu gamba yeeti uurre noohu. Hakkoye mannu gamba yee uurraakki gede xerri xerri yee uurraa gedeeti kullayi hee'noommohuna mannu mannu yaata macciishsha hasiissaasi yaa dandeemmo ani. ማለት Maganooti mannaho egenno aannohu እና egennaamu yaaha dambete macciishshama hasiissanno yaate. Sidaaminke manni jirtete jilaho duuchurira mittimmatenni ammanao mannaati, mittimmate heeshsho rosiyo mannaati. Itaa woyte agaa woyte mittu finiinchira ado huuwa rosiyo, mitte shaafeetara anga diriirsa rosiyo mannaati. Kuni techo dayinoha ikkikkinni bire annuwu akokkankenni dayino budenkeeti. Manchu hiittee heeshshorano hiikkoye loosono looseno lopha dandaahu hedeewano iillara dandaannohu lubbote hee'rirooti. Lubbote hee'nayihu kayinni tenne daggeyo danonni umonke agadhinummoha ikkiha ikkirooti. Koye daafira mittu mittunkunni koroona gargadhinummoha ikkiha ikkiro mine maatenkera, qae qamattenkera, manninkera, dagoominkera jawa guma kiirsiisaho ikkasinni dagate ko garinni ka'ne hedo cu'mishiinshayi afammeemmo. Kine xibebete ogeeyye hattono miidiyu ogeeyyenna fayyimmate ogeeyye mitteenni halamatenni huwanyoote kalaqate harissanni afantanno amanyoote aana leeltinori fayyimmate ogeeyye insa widoonni daga gargadhinanni doogga huwatte affe deantukkinni koroonu vayrese kovid tonahonse gargadhate sayinsanni sokka garunni loosu aana hosiisatenninna gargadhinanni dooggano badde affe umonsa koroonu vayrese kovid tonahonsetenni gargadhitanno gede amaaltanno. Mittu sayintifike ikkitino doogonni sayisiro, mittu ደግሞ mannu bude egennino daafira budu garinni geewotennino ikko maammaashshunni sayisa gede hendeeti. Roorima ደግሞ yaw dhibbu dayenna dhibba akkamate roore yaw gargarate danchumma ti'i akkamate yaa affininte gede xaa xaa yannara lophitino gobba ninkera kaa'lo assitaa gobba faranjootuno konnericho hoo'la didandiitino. Ikonoome dihoolta, sayinse dihoolta xaa yannara haaro dhibba ikkino taraawaa doogono shiimare kaajjado ikkitino daafira ninke budi gamba yine hee'neemmo gede mannu ledo hanqafamme hee'neemmo mini giddo saga'lanke budi wi'lanke budi baalu shiimare dhibbu taraawora umosi injo aanno daafira konne kayinni balanxe gaxare e'ne raarre daga gatisa hasiissanke. Daga koroonu vayrese kovid tonahonse gargadhate kine xibebete ogeeyye hattono miidiyu ogeeyyenna wolootu fayyimmate ogeeyye sayissanno amaalenna sayissanno sokka garunni loosu aana hosiisatenni umonsa koroonu vayrese kovid tonahonsetenni gargadhitannota qummi assitino. Rosicho uyinoyi garinni adhine anganke yinoyi garinni saamununni seekkine hayishshi'ne hakkii qaxxalleno yininke garinni mittu manchi mittu manchi wayichinni 2 mitire xeerti'ne ka'nentinni ofollineemmo gede doogon ka'neemmo woyteno mittowa gamba yine ka'ne tuudamme ka'nentinni ha'neemmokki gede hattino hatteeti qaxxale mittowa gamba yine ka'nentinni ofolla mittowa ofollineemmokki gede farshane ka'nentinni ha'neemmo gede dandaaminke ikkiro kayinni mine tenne woqite sa'a geeshsha mine maatenke ledo ofolline ka'nentinni sayisate. Arstootuno sayisano garinni anino haare kaentinni insa macciishshoommota iillitewokki maatera iillitewokki mannira iillitewokki dagara iillisheemmo gede. Hayishshiratenni agadhatenni qoropho adhatenni anga mule mule hayishshi'ne ka'ne seekkine ka'ne qoropho adhine xeerti'nanni lowo geeshsha shiima geeshsha mimmitu raaqqinanni qolle koye anga mule mule hayishshi'nanni siwiilano bura maarano kore agadhinanni mannu mimmito foole gamba yaa ho'latenni minesi inkikaawete agare togunniricho togo togo assinayinanni oosonke seejjiratenni akkawe ollaa seejjatenni olluunni buna mimmitunni gamba nikki agatenni korinni agadhinanni konne seekkine agadhineemmo oosonke agarreemmo akkawe ollaanke agarreemmo mimmitu gamba dineemmo kunninni ussinanni harinseemmonsa harinsho hatteenni agadhineemmo qaafonkenni intayre hayishshi'nanni gara insewunnetenke agarate oosichonke agarate kunni agarreemmo. Shaanno koroonu shaanno shaanno koroonu shaanno woroonu alihu ninke hoyitinore wolaphote iima bubbe kaajjite roortiyore nikuleere bombete halaale xaartare alame waajjishshe waajjishshe gashshiyore wolqansa hiiqqaqqe lubbonsa hunino koroonu vayresenni manna qorophino. Fayyimmate ogeeyye kultanno hayyo horonsiratenni daga koroonu xissonni umonsana maatensa gatisa hasiissannota Alatta Cuukkote umi dirimi hospitaale egensiissu. Hospitaale doogimaroho manna rosiisate hattono mundee aate battala harissino. Yisaaq Fikiru. Koroonu xisso kalqe daaqissurono mitoho xaano duduwolla ikkite afantanno. Koroonu xisso daafira. Macciishshoommori dino. Tewo geya wiinanna macciishshoottori dino? Konne hasaawu gedella ikkiina wole macciishshoommori. Hasaawu gede maa macciishshootto? Ee konne mannu hasaawa gede hakkoyella macciishshoommo ikkiina wole macciishshoommo. Dagge fayyimmate ogeeyye kulteeri dino? Dino mitto. Hedo cu'ma hoogatenni duuchu gargarooshshu gobbaanni ikkate qarri nooha ikkanna konne qarra tirateno Aletta Cuukkote umi dirimi hospitaale quchumaho qara qara doogga aana rosicho uytino. Xa ninke afammeemmohu Alatta Cuukkote quchumiraati. Konne Alatta Cuukkote quchumi umi dirimi hospitaale ogeeyye no. Konni garinni quchumu qooxeessira hee'ranno daga umonsa koroonu xissonni hiittoo gargadha hasiissannoro rosicho uyitanniiti afantannohu. Anganke hayishshi'nayi saamuni woyi alkoole lawinori hayishshi'nayi kakka'a noonke, dagankeno kakkayisa noonke, dagankera ninke anfoommoreno rosiisa noonke ninke. Baalunku yawo uminke deerrinni qeechanke tenne gobbara ninke hee'noommohu ninke qansichu tenne saatera hee'noommoreetina ninkewi agaramaare baalankare assine dagankeno amadantaakki gede ninkeno yawo beesewe afi'noommoreeti. Quchumaho leeltanno deamme yaadissannota ikkitinota kultinori hospitaalete ogeeyye, dagano ogeeyye kultanno hayyo horonsi'ratenni Xibbunni umonsanna maatensa gargadha hasiissannota buuxissanno. Umonsa agadha hasiissanno, minensa keeshsha hasiissanno, mini yawo gobbara fulte e'anno wote angansa wayinninna saamununni alkoolete hayishshi're ea hasiissansa. Lowo geeshsha qarra ikkino daafira ninke xa xeenu baalemuwi mitteenni fulle ka'ne togo agadhineemmore agarsiisate baalemuno ledonke hee'ranna kullayi Hattee kullammoraati fulloommohu. Koronu xisso kaajjita daggeenna fayya lowo geeshsha kaajjitannoha ikkiro umosenni fayyimmate ogeeyye albaanni xaaddotenni xissote ledo olantannoreeti yineeti adhinannihu. Tenne doonni daga umose agadha hoogguro xeertinyansa agadhite Xissotenni umonsa gargadha hoogguro balaxxe gawajjantanno yine waajjinanniri fayyimmate ogeeyye ikkansa bikkinni fayyimmate ogeeyye techo konne ninke hospitaaletenna hattono fayyimmate keelluwaranna fayyimmate uurrinshubbara keeshshineemmo. Ki'ne kayinni mine'ne keeshshatenni umo'ne xissotenni gargadha hasiissanno'ne yitannota shaqqillunni huucci'rate sokkaati sayissanni afantannohu. Dagoomuno qooxeessaho quchumu qooxeessira noohuno tenneeti leellishanni afantannohu. Koronu xisso anfummonte gedenni kalqete deerrinni iillishshanno gawajjo ledo heewisiinse la'nanni wote Itophiyaho xaano ikkiro gargarooshshu widoonni daga agadhitanni noo gari hedote soorro abbate doonni lowo qarri nootaati la''ate dandiinannihu. Hospitaalete loosu harisaanchi kalaa Teshaale Taammiraatihuno fayya deammannikkita ikkasenni hospitaale hedo cu'mishiishatenna qorowishshu looso loosate aana noota buuxisino. Tenneno assine hee'noommohu konne koroonu vayrese gargara dandiinannihu xeenu baalemuuyinna Mangiste uyitanno mashalaqqe ragunni calla loosu aana hosiisatella ikki waanna waanna noonke ginizaabe loosu aanira qolle soorrine uyinanni malaatta seekkine agadhine hakkiino sa'ne ka'neeti qorophote uyinanni qorophishshu sokka seekkine tagabaaraawe assate calla gargadha dandiinanni daafira tenne kooviidi 19 malaatubbano leellinshanni kullayi ha'noommo hayyooti noohu tinino mannanke baqqi assitawo yine hendeemmo. Hajamaanonkera kawa daggara baalunku aye wote eaa wote fulaa wote angasi saamununni hayishshire taraawo. Hospitaale quchumu gashshootinna hajo la'annonsa bissa ledo halamatenni tennenna labbeemme hedo cu'mishiishate loose aanteteno loossannota buuxisino Kalaa Teshaale. Mittimma gamba yine hee'rate rosichooti noonkehu. Tenne rosicho kayinni mitte jambare diinge hunneemmo yitawo gimmite diheedhawo. Ikkollana kayinni Kooviidi 19 yannaanoha dikkino. Yannaanno ikkino daafira bayi'rate lawuxe calla abba yine agarranniricho dikkinona yanna yannatenni noonke wolqa lende ka'neentinni quchumu ledo halamme ka'neentinni tenne siraata qayyara dandaa hoongummoro bexaam iseno qannasateeti. Xaano loosu duurrino, Kooviidi 19 sirciteno duurtino, ninke loosino duurrino, quchumu loosino duurrino. Konni garinni kayinni quchumu ledo halammeeti loonsanni hee'noommohu. Kayi loonseemmori goofino yaa dikkitino. Xaano kayi halamme loonsanniri lowo noota la'a dandiinoonni. Barraho mundee aate amanyooteno harinsoonniha ikkanna mundee utanna Sidaamu Televizhiine hasaawissinorino Koroonu xissora calla alba hingeenna mundee hasiissannonsa amuwinna wolootu reyanota gargarate mundee aansanni hagiirraamma ikkansa buuxissino. Alatta cuukkote fullummokkinni koroonu xisso gargarooshshi aana xaano deamme leeltannota mitu mitu Alatta cuukkote quchumi teessaano coyidhu. Quchumaho doogimaru hayishshi'nanni wayi hoongi hattono fanfe agadha hooga leeltanno. Quchumu gashshooti gargarooshshe illachishe loosanni noota xawisino. Yisaaq Fiqirura ledote titiro noosi. Koroonu xisso Itophiyaho macciishshantunkunni lamu agani aleenni ikkirono dagate mereero kayinni gargarooshsheho kulloonnire loosu aana hosiisate aana laanfe leeltannota kullanni. Aletta Cuukkote quchumi teessaanono ogeeyye kultannore loosu aana hosiisate aana dagate mereero qarru leellannota kulte hakkuyi gobbaannino hedo cu'mishiishatenna gargarooshshu aana loosoho xaano laanfe leeltanno yitanno. Mimmito anga amade daae yaa mimmito cu'ma taxanaqqaqe huneetubba noona gin xaano sa'e sa'e leeltaati foonqe yaw abzaanya dikkote akkawaawera noorichi mannu albi shiimare woyyimma no heedhuro baxxewo gari umosi agadhinoha dilawawo. Ninke gargarre mannu babbaxxira gede ikkineemmo owaante uyineemmonsa owaante minaalba deerri deerrinke uyinanni hee'noommo. Kayinni la'nummo gari kawiichi quchumala ikkiro mannu dambete ginizaawe nookki gedeeti. Ikkera gari la'nummorona. Teessaano coyidhanno garinni, mimmitu xeertinye agadha hooga, mimmito kikkisama xaano agurantinokkitano coyidhanno. በየበረንዳው ምናምን ውሃ የለም የሚታጠቡበት የተዘጋጀም አይመስለኝም። እንደገና ህብረተሰቡ በጣም ጥቅጥቅ ብሎ ነው እንትን እያለ ያለው። Mannaho timirte ninkeno yineemmo xeenu aanno tenne timirte techo barri jammarre waa qanseenna hayishshi'ne gari hayishshi'ne ninkeno ajo bati'rota qoxaxxarra hee'noommo. Kuni awaaju gedensaanni. Ikkollana kayinni quchumu deerrinni ninke daa''atate dandiinoonnihu togoo jarikennara addi addi suuqqa mite mite suuqqara worroonni anga hayishshi'nanni bayichubba heedhurono roore qooxeessubbara suuqqano ikkituro anga hayishshi'nanni waa wortukkinninna saamununni hayishshirikki mannu hasi'ri gede horonsi'ranni nootanna hattono hasaawinsoommori quchumu teessaanono mannu fafe angasi mimito agadhate gadi keeraanchimmasi agadhate gadi xaano lowo geeshsha hixamanya hasiissannotanna laanfe nootaati kayissanna daa''atate dandiinoommo. Gobbate deerrinni lallamboonni wiinamu lallawi aana worroonni wodho loosu aana hosiisa mayira hoongi yitanno xa'mono quchumu poolisete hajajaancho qara saajiine Dessaalenyi Dangisoha xa'minoommo. Dikkote uminke qaafooti adhinoommo. Hakkuno yaa mayyaate? Lalu dikkono, gereewuyitino, harreetino, haammata dikko mitteenni gamba yite fultaata hattee wo'mu wo'ma hoolate looso loonse mereeroho babbaxxitino barru ledo amadisiisse intayiricho haadhe dikko shiqishshaa mannooti aanano addi qaafo adhino. Yaano hakku maati? Atikkilte firaaffire ikkinoricho haadhe abbitaare bande mannaaru akkawawe massine beehate bayicho xeertinse xeertinse uyine loosate hakkoye sae wole qaafo loosaa manni hee'riha ikkiro hasiissaata higgete qaafo adhinayi abbine higgete hundaanni hosiinsayi tamaarsiinsayi konni gariiti gargarrayi hee'noommohu. Mitto oofaancho horonsi're yawo baadiyyete marte loossaa loosaasine noo daafo hakkuyi korkaatinni amadde buubbaatiri gobbaanni daddalu motore qooxeessinkera quchumu giddo loossaa gedeeti assinoommo. Jawanu mini aana dagate rosicho uneenna xa la''atto doogote aana jawanu mini wo'mu wo'ma ho'liho yaa dandiinanni. Quchumu kantiibi kalaa Izaan Indaalihuno quchumaho co'ichimma agadhate aana way shiqqo qarri nooha tirate looso loonsanni hee'noonnita buuxise, woledoonnino gargarooshshe hixamanyine loonsanni hee'noonni yiino. Minenko doyine ka'ne dagate hedo seekkine kaajjinshe uyine daga worroye xeertinye agadhite milli yitaa gedenna hattono daga xaaddaawa kuni tini xisso sa'a geeshsha xaada dandiinannikki gede assine hedo worrayi hee'noommo. Mannu nafarasi waalchosira anga hayishshi'ne mannu gobbayidi daanno woyte anga hayishshire ea gede waalchosira waa wodhaa gede loonsoye. Sidaamu gashshooti ledo hasaambe ka'ne mannu lowontanni mannu gamba yaanno akkawaawenna mannu hee'rawo qooxeessira 15 base bande rootto abbine ka'ne bottete ammalaallanseemmo gede techo ga'a hanaffawo gede hasaambe gundeeti hee'noommo. Ledoteno kalaa Izaanni, quchumaho xeertinye agarsiisate dikko badate looso hattono daddalu motorra uurrisate looso loonsanni hee'noonni yee, dagano yinannire loosu aana hosiisate hedoonni laanfe noohura konni taala hasiissanno yaanno. Ninkewa geenna ninkewa gedenna mitte lame sase xisso tini kalaqantaha ikkiro ninke agadhate gari qorophonke kulleera adha hooganke kainohunni goonfammora dandiineemmo daafira sirchinke goofaakki gede seekkine worroyi qoropho agadhine ka'ne mangiste taata macciishshine mitteenni halamme loonse kuni xibbi gawajjaankekki gede. Sidaamu Televizhiine dargaho leelte assitino daa''attonni xaano dagate ikkado rosicho uyinoonnikkitanna ogeeyye kultannoreno loosu aana hosiinsate aana qarru noota la'nanni. Arada daatanonkenna harunsaanonke anganke saamununninna wayinni marro marro hinge hayishshi'ratenni ofollineemmonna ha'neemmo yannara mereeronke hee'ranno xeertinye seekkine agadhatenninna fayyimmate ogeeyye hattono mangistete wiichinni ninke geeshsha iillitanno sokkuwa loosu aana hosiisatenni maatenke, meessankenna dagoomanke koroonu vayrese taraawo wiichinni agadhino yinanni. Aantetennino koroonu vayrese gobbaanni ikkitino dubba widira sa'neemmo. Sidaamunna Oromote qasiisora afantanno olluubbara sa'e sa'e leeltanno keeru booraambe ittisate lamente daga wedelli loossanni afantanno. Wedellu qooxeessubbate hegeraamo keere kalaqate dandiinanni hajja aana hasaawano assitino. Tekaane Tesfayehura tittiro noosi. Kalaqantaa gede assitaare hakkuri ደግሞ mitteenni halamme hasaambe higgete widiraati qolleemmohu. ጎረቤታችን ላይ ያለውን አጠገባችን ላይ ያለውን ሰላም መፍታት እንዴት ያቅተናል? Mulenke qachanke nooha keeru qarra tira mayi hoolanke? Konne mitteenni inte, mitteenni hee'nanni ayi maricho ikkinoro anfoommo. Jajjabbu qotinkera heedheenna mangisteno irkinseemmo yitanna konne qarra haranchotenni tira hoolankeri dino. Ummanni Sidaamaatiif ummanni Oromoo ammoo tokko. Oromotenna Sidaamu daga mittete. Mitte ikkitino daga giwansiisate wo'naala digaraho. Tenne yannara dayino xiwaninni mannu mimmitu ledo giwamanno yanna dikkitino. Tenne giddo kayinni uminsa poletika harisi'rannohu no. Konne Sidaamu geerrinna Oromote abbaa gadooti ledo ikkine konne hundunni buqqisa noonke. Oromonna Sidaamu mitte daga ikkasenni kalaqantino kipho mitte maate hajooti ikkinnina lame dagata di''ikkitino yitino. በቤተሰብ ውስጥ ያለውን ችግር ቤተሰብ ነው የሚፈታው። መጀመሪያ ከቤተሰብ በላይ ሲሆን ወደ ላይ የሚሄደው Maatete giddo noo qarra maatella tirtanno. Maatetewiinni sainnokki qarraati xaadinonkehu. Konne maatete gamba yine hee'noommo. Konne qarra konne tirreeti ha'neemmohu. Mitiimma kalaqantanno qooxeessubba geeshsha maratenni daga hasaawisatenni mitiimma tirate wo'naaltannota buuxissino. Amma gadi buuneeta nu sadarkaa sadarkaadhaan koreedhaan uumamne. Layinkita kuni qarri kalaqamannokki gede eeli geeshsha dirrine qarru kaima hanse adhante ilte ilante heedhanno daga gibbo qiissate ejjeettono qeerrono eeli geeshsha dirrine loosa noonke. Araaru looso loonsanni hee'noommotaati yaw beyyeworadu geeshsha dirrine loonsanni hee'noommo hattoo loosooti noohuna yaw tini tiimeno ikkituha ikkiro yaw mittimma kalaqate Sidaamuno Oromono mitto ikkiteentinni daggewota xawisatenna yaw konni ka'ano noo loosira mittimma kalaqate loosooti loonsanni hee'noommo yaate. Koye loosate ደግሞ dikoye calla adarashu tasaawa dasiisaanke qawolete geeshsha olluu geeshsha noo mitiimma mitteenni la''ate olluu geeshsha tirateeti. ሊከፋፍሉን የሚፈልጉ ኃይሎች አሉ። Babbaddankera hasidhanno wolquwa no. Kuri wolquwa ejjeettonna qeerro hiittoonni tira noonke yitannota dargu geeshsha marre keere kalanqe hegeraamo keere abbino yitannota baalunku heda hasiissanno. Bero farcotenna keereho sharrammoommoreeti. Kuri reqecceeshsha hasiissanno. Eeli geeshsha dirrine. Mitiimma kalaqqannori ewelumma bande afate wo'naallanni hee'noonnitanna qarra kalaqqannori aana mangiste qaafo adhitanno gede assitannotano xawissino. Mitiimma kalaqantino qooxeessubbanna qasiisote olluubbati wo'manti riqiwamaano leeltinowa aantetenni hala'lado hasaawa assinanni yinoonni. ወደ ቀበሌዎቹን አውርደን በተለይ በቀበሌ ደረጃ Olluu geeshsha dirrine daganna daga xaadinse qarru farotenso wolereeti yaannoha dagate ledo hasaambe tirreemmo. አሁንም ቢሆን ጥናት ማድረግ አለበት ኤጀቶና ቄሮ። Ejjeettonna qeerro xiinxallo assa noonsa. Oosote, wolqa noonsareeti, egennono afidhinoreeti. Konnira eeli geeshsha dirrite tira noonsa. Gobbate geerri insa widoonni wedellu hanaffinoha keeru gaado kaajjishshe suffanno gede xa'mitino. እርቅን እንፈልጋለን፣ ሰላምን እንፈልጋለን። Araara hasi'neemmo, keere hasi'neemmo. Abbaa Gadu gede qeerrotenna ejjeettote hedo irkise waaga baate daga'ya araarsa hasi'reemmo. Manna lende ka'ne hiittoo araarsino yine hiittoo ha'no yine ejjeettono ajjeettono wo'miteenna qeerrono wo'miteenna geerruno wo'meenna albano Sidaa geerri noona Arsee widoonno Sidaamu widoonno hakko geerrino noona ko geerri shiqeenna hiittoo tirreemmo yine kunnira Maganu maassiro'ne ki'nena hakko mallummoro woyya ikkita yitaate aneti. Baatto Aruseti anete, Sidaamunniti Arusete. Lamunkura baatto ikkite noonke. Roduuwa ikkite daddalte waa hogophite danchu garinni lalu yariro abbidhe galte hosse hadhanno. Kuni manni hiittoohoro buuxxine la'esi. Konne bushare hoollayi gede ejjeettonke wona daafurtinona badhensara hee'noommona daafuro anna daafurtinoro gobbanke biddi asse yeemmanni. Sidaamu zoone danchu gashshootinna qarqaru haja borro mini sooreessi kalaa Amaare Alambohu wedellu gobbate geerri ledo qinaawatenni keere abbate mangistete qotira uurrite keere abbate assitanni afantanno sharro kaajjishshe sufa hasiissannonsa yino. ወንጀል ላይ ተሸሽጎ የትም አይደርስም። ወንጀለኛ ተደብቆ ጫካ ውስጥ ገብቶ Jaddaaleessu maaxame hiikkano dimaranno. Jaddaaleessu maaxamannohu dagate giddooti. Dagate ba'anno gede assitannote. Aantete mangiste qoti'nera uurritanno. Korkaatuno keeru aleenni ikkitino hajo nookkihura. Baara bidinni afi'noommo taje widira sa'neemmo woyte ontawo bixxille sette miiliyoone aliidi daga kalqete deerrinni olu woy kalaqamu hattono haaro koroonu vayrese korkaatinni gobbate giddo heedhenni dartose reqecci yitinota giddoyidi dartote qorqorto mereershi xawise Akaalu Xiraanihura tittiro noosi. Kalqete giddoyidi darto qorto woy harunso mereershi IDMS, Internal Displacement Monitoring Centre, rippoorte dirunniti xawissanno garinni, ontawo bixxille sette miiliyoone aliidi daga gobbate giddo heedhenni olunna kalaqamu qarruwanni dartote reqecci yitanni leeltannota faajeessitino. Ledoteno muli yannara kalaqantinnoti koronu vayireseno gobbate giddo dartote mitto kaima ikkitanni afantanno yite, konninnino miiliyoonete kiirranni daga mitiimmate giddo noota xawissinno. Shoyillino onte miiliyoone roortannori iillannonsa olu qarri kaiminni wo'munni wo'ma minensa agurte wole qarqartora darantanno gede xiiwo assinoreeti yite rippoortetenni xawissinno. Onte miiliyoone ikkitannori kayinni kalaqamu abbanno mitiimma, baattote huxanonninna lolahu korkaatinni darantanno yitanno. Rooru gobbansa giddo dartote reqecci yitannori olunna kalaqamu mitiimmanni ikkasino xawissino. Sajjiina sase bixxille shoole miiliyoone haaro darto kalaqantinnohu lamu kuminna tonaa honsu Awuroppu kiironni ikkanna lamu kuminna tonaa lamunni kalaqantinnotenni kiiro luphitinnote yinoonni. Haarote kalaqantinno Korona Kovid tonaa honse vayirese co'ichimma afidhinnokki qooxeessubbara hee'ranno manni aana hattono mannu cifame hee'ranno quchummara xeertinyenna co'ichimma agarate mitiimma ikkitannohura vayiresete taraawo uurrisate assinanni sharrora fonqolo ikkitara dandiitanno yitanno riippoorte. Internal Displacement Monitoring Centre, IDM, mangistubba loosa noonsare duudhe xawisse wortinno. Ola ajishate loosono loosa hasiissanno. Lawishshaho Sooriyaho kalaqamino mimmitu olinni miiliyoonete kiirranni daga mininsanni darantanno assinnoha taashshate woy ajishate loosa hasiissanno yitanno. Hattono Dimokiraatik Rippabilik Kongote, Yemenetenna Afgaanistaanete noo olano uurrisate loosa hasiissanno gede amaaltanno. Riippoortete hedo garinni, roorenka ayyerete akati soorro gargaranna kalaqamu jiro ba''a agara sai diro miiliyoonete kiirranni daga gobbate giddo dartora reqecci assitinno sayikilooni bubbenna woloota lolahunni dagganno kalaqamu qarruwa gargarate loosa hasiissanno gede wortino. Ledoteno uurrinshate riippoorte gobbate giddo dartora kora ikkitanno korona kovid tonaa honse vayirese taraawo gawajjo ajishate fayyimmate owaante mitiimma taashshate loosa hasiissannota wortino. IDMC riippoorte gobbate giddo darto kalaqanturo vayiresete reqecci assitara dandiitanno yitanno. Riippoorte yitanno garinni Hindete lee xibbe kume roortanno daramaasine gobbate deerrinni doogga cufamase korinni xibbe mayile aleenni ikkitanno doogo lekkate hodhite qaensara higginno gede kultanno. Woleno Iraaqete umita koronu vayirese keeze anfoonnihu gobbate giddo darame dayino manchiwayinni ikkasi kulloonni. Hattono Sooriyaho, Burkina Faasotenna Kolombiyahono tenne labbinno mitiimmanni kalaqaminno qarrinni vayiresete amadamansa xawinsoonni. Ayirrada daatanonkenna harunsaanonke fanfenke agadhatenni hattono fayyimate ogeeyye wiichinni ninke geeshsha iillitanno sokkuwa loosu aana hosiisatenni koronu vayrese taraawo wiichinni umonke maatenkenna dagoomanke agarro yineemmo. Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barraho qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qaasimiyo keerunni.